Wa tang kasalig, may makaran. She gave me life, showed me what was right, taught me not to fight the battles that weren't worth the fight. Right from the start, she held me close, and as time went on, she was strong enough to let me go. There's nothing you can do that Lain naman anak rin, nang atay, nagwapa ko, mat imo. Nagpa-Disneyland ko, mat imangon. Wow, hay may imo kuno iya nga birthday, ano ho? Anak, magueang si mama. Anak, magueang, anak, si Mama Machi. 67 eon. Sino si Papa nga ta? Apot arang nausoy, anak, bukon that birthday. Apot arang nausoy. Apot, ah? Oo, apot. Sin si Papa? Wa to, anak, ra imong mascot. Misan nakilan-an to. Andang bata nga. Ay, kaapot, apot, kasunod sa sayo na. Oh, mo siya, iya. Oo. Oh, buksi, buksi di kara, ma. Tara ho. Sa gitna. Kaibahan si Papa. Oh. Kara. Oo. Sa gitna, ha? Surprise! Happy, happy birthday! Stop! Woohoo! Si Mama, stop! Yay! Okay, Mama. Oo, dali lang, dali, Mama. Oo. Na-surprise siya si Mama, si Papa. Na-surprise. Permi lang taga-surprise iya, no? Maskin pala naka-costume ako, amo, wa gihapon gali. Kilala gihapon gali ako. Sakyan niya na, wa makilala. Kaya ako kay tag-green. Tag-blue? Blue. Blue. Okay, karon naman puga nga katerno ni Papa. Happy si Papa? Happy? Ay, nagsilaot sa ako? Ha? Happy? Sakit ang tuhod. Wow, ako na yung Panghugasan si Papa, ciao, ta. Okay. Kaya nga hay pagpalangga ni Nini Talin kinyo. Ngani hay maskin busy imaw, no? Hay on the go gihapon kami nga mag-adto iya dahil special nga adlaw ni Mama. Nagapa-thank you gid ako nga permi gid ako sa inyo nga special nga birthday, special nga adlaw, nga iya kami permi kinyo. So, hara. Mag-emote kita na kita. Ani. So, maskin gabii eon, hay nang gusto gihapon na nga mag-istorya, hay ginaistorya ko gihapon imaw ron. Oh, may beses ko na wa ni may mo nasapta. Oo, hay nayang hambal na akong busy ako karon na pag nahambal na ako nga may heart yang ako. Oo, hay may busy ako karon, ag kun amat hay hakatugan eon ako. Sa kaon. So, raya nga rang adlaw hay may special gid kay para kay Mama, ag hara may ana nga special nga mensahe para sa imo, Ma. Sa araw na ito ay iyong kaarawan, sana ay maging masaya ka, Mama. At sana pagpalain ka pa ng Maykapal, pahabain pa yung buhay. Wala na akong masabi sa'yo, Mama, kasi Araw-araw naman tayo nag-uusap. Happy birthday, Mama. Salamat sa pag-alaga mo sa akin, kay Papa at kay Mia. Raya hay naghalin kanda ni Jess. So, happy birthday. Maski maeayo sanda, Ma, hay ina gihapon ro anda nga presensya paagi kamon nga gusto namon nga ihatod kinyo para maskin maeayo si Nini, no, ina gihapon ro anda pagpalangga kinyo. Although adlaw-adlaw man ta kamo ga-video call ag nakikita man ta ninyo ro ana nga kuan kung siin imaw, hay gusto pa gid nana nga maging special ra imo nga adlaw. Pero di, wa ta kasalig, may makara imaw. Ay, kaistorya abi kami, padaehan yung mga bata. Pero wa man ta imaw kasugid, pero hambae ni Ningning, Ma, paligos eon man ay, basi alas 2:30, may bisita ka. Basi sin-o makon ang bisita, wa man makon si Nini it hambal, gali istorya sanda. Oh, so, surprise! Ag maskin mainit, ag si Spider-Man, hay naka-ano man gihapon kami para hindi mo kami makilala, pero wa gihapon kami naka-ano, dahil kilala gihapon. Kami, kitang mayad akong yawas. Oo. At siyempre, para man kakon, hay gusto ko nga maging malipayon kamo ni Papa. Samtang ni imaw permi, mag-message si imaw permi, ro man ang anang kalibangan. Ngani. Oo. Okay, kanta naton si Mama it happy, happy birthday. Yan, abo bisita ni Mama. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Make a wish, Ma. Blow your candle. Oh, there's nothing in Happy birthday! Ay, wa ta kandila raya sambilog. Ag syempre, halin man kamon sa Sweetie Surprise Gift Delivery Aklan. Ag pagdala ko nga surprise kinyo, indi eon ako mahuyap sang tudlo. Ay, pirmi kami iya. Happy, happy birthday, Mama. Ini, ha? Oo. Oh, salamat. Oo, salamat. Kabay nga abo pa gid birthday nimo ma-celebrate. Ag makaunga man sanda, no? Oo, wish naton ruyon nga sa next year naton nga kwan nga kabay gid nga makaunga o makaapo kamo ni Papa. Happy, happy birthday again! She gave me life, showed me what was right, taught me not to fight the battles that weren't worth the fight. Right from the start, she held me close, and as time went on, she was strong enough to let me go. There's nothing you can do that will change her love for you. When the world comes crashing down, her love will pull you through. There's nothing you can say that will take her love away. Through the heartache and the pain, it was her love that still Like a mother's love.